Bila jednom princeza kakvu svijet još vidio nije. Ja sam Iva. A ovo je Švrčo i mali Čupko i Ždero. Dobrodošli u Maglograd! Mi smo siročići. Živimo na ulici. Snalazimo se kako znamo i umijemo. A, stani, lopužo! Imam te! Jednom sam se maskirala kako bih lakše zbrisala vojnicima. Sad svi misle da sam princeza. Zdravo. Ma vidi kako netko nosom para nebo. Ali okrutni namjesnik Tristan otrovao je našeg princa. Pretvorio ga je u pokačku. Pola mačka, pola kokoš. Ajme, kakva je ovo nakaza! Moram biti hrabra. Najhrabrija. Što god radili, ne idite u tamu. Čekaj, jesmo li mi u opasnosti? Biće masakr! Zgozit ćemo ih! Prebit ćemo male mačiće! Pardonček. Raspameti! Samo ja mogu spasiti kraljevstvo. Nezaboravna pustolovina. Nitko me ne može zaustaviti! Plemenitost je u tvome srcu. Odvažna Iva i skriveno blago Maglograda. To ćemo biti sigurni. Ili nećemo. Uskoro, distribucija Blitz.